Мӕ мыггаг у Петроченко, мӕ ном у Андрей. Райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны Чъребайы. Дӕн Плиты хӕрӕфырт. Мӕ райгуырды хабар уыдис афтӕ, ӕмӕ мӕ фыд Юрий Петроченко 1989 азы ӕрцыдис куыд ӕфсӕддон службӕгӕнӕг Новосибирскӕй Сыбырӕй Чъребамӕ ӕфсӕддон советникӕй. Уымӕн ӕмӕ хевӕд Советон Союз куы пырх кодта, уӕд байдыдтой зындзинӕдтӕ Гуырдзыстонимӕ ӕмӕ байдыдтой ӕрвитын уырыссаг ӕфсӕддон советникты Хуссар Ирыстонмӕ, кӕд уыны хсӕн уыдис мӕ фыд дӕр. Мӕ мад мӕ мӕ фыд афтӕ базонгӕ сты ӕмӕ хӕстон ӕзтӕ куы уыдысты, уӕд мӕ фыд иста хайад хӕстон хабӕртты ӕмӕ цардысты ввахс мӕ дедушкайы хӕдзаримӕ, мӕ мад кӕм царди, уым. Уыцы рӕстӕг мӕ мад ахуыр кодта медицинон хойыл. Кӕмдӕр иу хатт афтӕ уыдис мӕ мӕ фыд райста хӕсты цӕф ӕмӕ мӕ мад-иу ӕм касти зылди йӕ фӕстӕ. Кӕм ын перевязка арӕзта, кӕм сын ӕххуыс кодта. Ӕмӕ хӕуиадыл куыддӕр кӕрӕдзимӕ сыввахс сты, чи зоны, мӕ мад тӕригъӕд дӕр кодта, куыд уӕддӕр ӕрцӕугӕ адӕймаг, кӕцы тох кодта Ирыстоны сӕрыл. Ӕмӕ хӕуиадыл базонгӕ сты, кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдысты, цӕмӕй мӕ фыд мӕ мады ракуырдтаид. Иннӕтӕ уый ныхмӕ нӕ уыдысты, уымӕн ӕмӕ хевӕд иуылдӕр уыдысты бузныг Уырысӕн ӕмӕ уырыссаг ӕфсӕддонтӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ кӕй ӕрбалӕудысты ирон адӕмы фарсмӕ ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг дӕр уыдис. Уый фӕстӕ 1900 нымӕц ӕртыккӕгӕм азы райгуырдтӕн ӕз, стӕй ӕртӕ азы фӕстӕ райгуырдис иунӕг хо мын ис, мӕн ӕртӕ аз кӕстӕр Лиза. Хӕст фӕстӕ мӕ фыд баззад Ирыстоны, уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ дӕр райгуырдис. Байдыдта кусын фидаугӕнӕг тыхты. Зын рӕстӕджытӕ уыдысты, фӕлӕ куыддӕр архайдтой, цардысты. Мӕхи тыххӕй та 2021 азы скъола фӕдӕн, уӕлдӕр ахуырмӕ бацыдтӕн Мӕскуымӕ, Российский университет дружбы народов. Фӕдӕнӕй 2016 азы факультет политология. Мӕ фыды къахдзӕфты фӕстӕ мӕ фӕндыди иу къахдзӕф дӕр саразын. Ацыдтӕн Уырысы фсадмӕ. Иу аз дзы уыдтӕн, рыздӕхтӕн мӕ махуыр фӕдӕн. Уый фӕстӕ бацыдтӕн дыккаг ахуырмӕ, уый дӕр Мӕскуыйы магистратурӕйы юридическиймӕ. Уый дӕр ахуыр фӕдӕн, фӕлӕ ма иу рӕстӕджы бацыдтӕн ахуырмӕ Чъребайы Хуссар Ирыстон паддзахадон университетмӕ ирон филологийы факультетмӕ. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, мӕнмӕ диссаг фӕкаст Мӕскуыйы дыууӕ дӕсныйады райсгӕйӕ ма Андрей Петроченко ирон филологийы факультетмӕ кӕй бацыдис, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй йӕ уыцы къахдзӕфмӕ сразӕнгард кодта йӕ фыдымад, зындгонд математик Плиты Арон. Мӕнӕн мӕ бон у кумкумӕ зӕгъынмӕ, мӕ мидӕг цы ирондзинад ис, мӕ цы уарзондзинад ис ирон ӕвзагмӕ, уый ӕз базыдтон Ароны фӕрцы. Тынг кадджын адӕймаг уыдис, тынг уӕздан адӕймаг уыдис, схъомыл ис Гудзареты, кӕм уыдысты зын рӕстӕджытӕ. Стыр фыдыбӕстон хӕстӕ фыдыбӕстон хӕсты фӕстӕ ӕрцыдысты йӕ сывӕллоны бонтӕ ӕмӕ зын рӕстӕджытӕ ӕййӕфтой. Уыдис сын дӕс хойы мӕ иу ӕфсымӕр. Ӕмӕ сӕ мӕ дедушка сӕ хъомыл кодта, уый сӕ дардта, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй куыста. Мӕ тынг зындзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ уӕддӕр тынг ахуыргонд адӕймаг рацыдис. Ӕз ма уый йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыды кӕнын мӕ уырыссаг ӕвзаг нӕ зыдта ӕмӕ сахуыр кодта йӕхӕдӕг ӕрдӕгазмӕ. Ссис педагогикон наукӕты кандидат йӕхи тыхты фӕрцы, йӕхи ахуыры фӕрцы. Ссис тынг стыр зындгонд адӕймаг Гуырдзыстоны зонады хсӕн. Стӕй историйӕ ӕмӕ ноджы уыдис тынг зындгонд математик дӕр, профессор. Зӕгъӕм, баззади мӕм чиныг, кӕцы йӕхӕдӕг ныффыста, ирон уырыссаг дзырдуат физикон ӕмӕ математикон терминты тыххӕй. Ома физикӕ ӕмӕ математикӕ амыдта студенттӕн ирон ӕвзагӕй, ирон терминтӕй. Йӕ радионы ахӕм ныхӕстӕ ныффыста Гудзареты тыххӕй. Арын дзы Гудзареты ирон астӕуккаг скъолайы ном. Цыран ахуыр ӕппӕт предметтӕ мадӕлон ӕвзагыл зӕрдӕрагӕй каст фӕдӕн 1942 азы. 1985 азы трагикон азы гуырдзиаг агрессийы аххосӕй бабын ис ӕппӕт Гудзаретгом. Бабын ис ацы ирон комбӕсты номдзыд скъола дӕр. Уый уымӕн фыста ӕмӕ гуырдзы къухтӕй уырдыгӕй ӕрцыдысты цырт ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕ сын байстой, сӕ фӕллой фесӕфти ӕмӕ уый тыххӕй йӕ чиныгы ныффыста дыууӕ ныхас кӕм хъомыл кодта, уыцы хъӕуы тыххӕй. Йӕ цардӕмбал та Маргарита Габуния, кӕцы уыдис гуырдзиаг, афтӕ тынг ӕй уарзта мӕ уымӕ нӕ бакастис мӕ гуырдзиаг уыдис, кӕд уынимӕ алхатт дӕр уыдис нӕмбаргӕдзинад. Иумӕ схъомыл кодтой ӕртӕ дзӕбӕх сывӕллоны, дыууӕ чызгы ӕмӕ иу лӕппуйы. Ахуыргонд адӕм систы, уыдон дӕр тынг бирӕ цыдӕртӕ базыдтой сӕ фыдӕй. Ирондзинад, ирон ӕвзаг. Ӕмӕ ӕз дӕр ӕвцы миниуджытӕ уыдонӕй рахастон. Ацӕ цы хӕст ис, 15 азы 2008 азы хӕстон хъуыддӕгтӕн. Хӕст уыдис ӕвдӕм ӕстӕм августмӕ. Мӕ ӕвдӕм июлы та мӕ раздӕр мӕхиуыл дӕр ахӕм хъыгагӕн хъуыддаг ӕрцыдис ӕмӕ ахст ӕрцыдтӕн гуырдзиаг ӕфсӕддонтӕй. Уый уыдис куыд ме мбал лӕппутимӕ горӕтгӕроныл цыдыстӕм велосипедтыл ӕмӕ Ӕвӕд Гуырдзимӕ горӕты хсӕн арӕнтӕ нӕ уыди. Тынг арӕх ахӕм хабӕрттӕ уыдис, ӕмӕ гуырдзиӕгтӕ ӕрбацыдысты сусӕг хъуыдыйӕ ӕмӕ-иу адӕймагы цахстой мӕ-иу акодтой, мӕ-иу сӕхимӕ дардтой. Иу ныхасӕй кодтой бирӕ фыдмитӕ ӕмӕ мемӕ дӕр ахӕм хъуыддаг ӕрцыдис. Ӕз дӕр сӕ къухты бахаудтӕн. Фӕндыдис сӕ, цӕмӕй ӕз басастаин ӕмӕ мӕ къух ӕрфыстаин, ууыл мӕ дӕн ӕрвыст нӕ хицауадӕй, Ирыстонӕй, Чъребайӕ. Мӕ исты хъуыды мӕ ис, цӕмӕй сын сӕ нымӕц банымайон, иви сын сӕ ӕфсӕддон техникӕ фенон. Уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ уыди, фӕлӕ адон фӕндыди, цӕмӕй мах ӕвзӕр хуызы равдисын. Мӕ мыггаг мын куы базыдтой, уӕд мын мӕ фыд ӕрхъуыды кодтой, уымӕн ӕмӕ кӕй хӕцыди хӕсты, уый тыххӕй йӕм хурцӕстӕй нӕ кастысты. Ӕмӕ мын дзырдтой, мӕ фыд куы нӕ рцӕуа мӕ бӕсты, уӕд мӕ сӕ бон уӕхӕстоны сбадын кӕнын, иви мӕ ма рауадзын. Дыууӕ боны сӕм фӕдӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ ирӕттӕм уыдысты ахст цыппар гуырдзиаг ӕмӕ уыдоныл баивтой. Ӕмӕ афтӕ фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн мӕ райгуырӕн хӕдзармӕ. Хӕст куы райдыдта, уӕд байдыдта эвакуаци, адӕмы баййӕдтой Витын Цӕгат Ирыстонмӕ, фӕлӕ мах кӕронмӕ фӕстагмӕ нӕ нӕ уырныдта, ӕмӕ гӕнӕн и хӕст байдайа. Ӕмӕ хӕст баййӕфтам хӕдзары нӕхимӕ иуылдӕр. Ӕз, мӕ хо, мӕ мад, фыд уыдис хӕцынмӕ мӕ мах та баззадыстӕм хӕдзары. Ӕмӕ цӕг хӕст уыдис иу ныхасӕй. Авиаци дӕр уыдис, уӕззау техникӕ дӕр уыдис, гӕрӕхтӕ дӕр кодтой. Уигъӕл ничи уыдис мӕ знаджы тъангтӕ фендзыстӕм нӕ горӕты уынгтыл. Фӕлӕ стӕй уый фӕстӕ Уырысы фсад сӕ куы басаста, уӕд нӕ бон сидтӕм ӕрахизын. Хуссар Ирыстоны Плитӕ ныккогӕн ис хсӕрдӕс мӕсыгы. Уыдонӕй ости Рукъы зӕххыл, Рукъы хъӕуы. Раджы, раджы дӕр суыди форуны ног фӕрӕхости ныккогӕй, фолийӕ, хуссарумӕ, иумийогӕй, нӕмӕцгтӕй сӕ иу баджабӕх кӕн, басусӕг кӕнӕм. Мӕ ос хабӕрттӕ ӕрывнӕлдтон. Дзопъит хӕзӕвӕндаг мӕсыг аразӕм. Мӕнӕ Андрей, нӕ кӕстӕр хӕрӕфырт, ӕрбосӕн байдо лӕггад кӕны йӕ сӕрӕнтӕ бирӕ. Ма иумийаг хъуыддаг у. Мыггагы хӕзна стос мӕсгуытӕ, мыггагы хӕзна. Ма сӕ босалсӕг кӕнӕм. Цардас мӕсыгы мыггагӕн цъус нӕу. Ирыстоны уымӕй фылдӕр мӕсгуы гӕсгӕ кӕмӕн дӕр ис. Ӕз афтӕ зонын. Ма сӕ ппӕлгӕ кӕнӕм, фӕлӕ остӕккӕ студио зӕллаговары. Чи ныккалди, чи згъӕл, чи дарддӕр кӕлы. Ма сӕм схабар кӕнӕм, уый тыххӕн кӕрӕдзи форсмӕ болӕм, кӕрӕдзи форсмӕ бозил кӕнӕм. Ма мӕ гӕсгӕ схабар куы саразӕм, уӕд дарддӕр та нӕ мыггаг тыхджынӕй тыхджындӕр джин ноджы. Мӕсыг хӕзӕвӕндагы фидар уыди, фӕлмохаты мыггагы фидар цыди мӕсыг йӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ме фсымӕртӕ дӕр, нӕ иннӕ кӕстӕртӕ бафӕзмыной Андрей. Кӕд уырыссаг мыггаг хӕссы, уӕддӕр абон Андрей бирӕ иронӕй ирон дӕр у. Цард-зонд уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, ӕмӕ не гъдау дӕр, налы фезмӕлд дӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цыдис. Мӕ бон мах дӕр хӕуыл архайӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ сомбон сӕ кӕстӕры кӕстӕртӕн нӕ фыдӕлтӕй цы гъдау баззади, уыдон дӕр уый радтой. Мӕ Хуыцауы фӕрцы кӕд нӕ къухы бафтид Уӕллаг Рукъы лӕууӕм ер комы ӕрбацӕуыны, ам бирӕ дзуӕрттӕ ис, нӕ дзуӕрттӕ дӕр нӕ куыд хъусой, цалынмӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕнт. Канд Плиты мыггагӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр куыд февналой сӕ фыдӕлты кадмӕ ӕгъдаумӕ, ӕви курӕг стӕм. Уӕллаг Рукъы мах ирын кӕм стӕм, уым мӕ фӕстӕ ис Плиты мыггагы жуор. Ӕмӕ ардӕм сӕуынчмӕ сӕхи фӕзӕхсынч Плиты мыггагӕй сӕ хӕрӕфырттӕ се ввахс адӕм. Кӕд жуоры кой кӕнӕм, уӕд Плиты мыггаг ахӕм хъуыды фӕзындис, цӕмӕй Плиты мыггагӕй минӕвар ацӕуа Сомихмӕ ӕмӕ райса хайад ирон историяйы ахуыры фадыджы. Уымӕн ӕмӕ ахӕм хъуыды фӕзындис, баззад фӕзындис Сомихимӕ арвитын специалисты, кӕд уын сахуыр кӕной сомихаг ӕвзаг, ӕмӕ стӕй байдайой кусын сомихаг архивты, сомихаг жвӕртты ирон историйыл. Уымӕн ӕмӕ куыдӕй зонӕм, сомихаг историктӕ бирӕ ӕрмӕджытӕ ныффыстой ирӕтты историяйы тыххӕй, ирӕтты фыдӕлты тыххӕй, скифтӕй байдайгӕ ӕмӕ алантӕй фӕугӕ. Сомихаг аргъуанты мӕмӕ куыд кӕсы, ахӕм ӕрмӕджытӕ ис фыст, кӕд уын раздӕр ничи федта, мӕнӕ куыд зӕгъынц, адӕймагы цӕст сӕ нӕма нӕ федта. Ирон историйӕ чи амыдта, рагон историктӕ, куыд мӕнӕ Абайты Васо, куыд Миллер, уыдон дӕр сӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ херын фадат фӕзындис уыцы хъуыддаг саразын, ӕмӕ сӕттӕ кӕнынц адӕмы, кӕд уын тагъд рӕстӕг асӕвджысты ӕмӕ сахуыр кӕнджысты рагон сомихаг ӕвзаг, нӕуӕг сомихаг ӕвзагмӕ иннӕ дисциплинӕтӕ дӕр. Уый тынг стыр хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ уымӕ тынг стыр нысаниуӕг дӕттынц Ирыстоны къухдариуӕггад дӕр ӕмӕ Сомихы къухдариуӕггад дӕр. Тынг лӕмбынӕг ӕм хъуамӕ ӕркӕсой ӕмӕ ацы тӕккӕ уыдон цӕттӕ кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны иртасон университет уый аразы Цыбырты Алексей Людвигы фырт, кӕцы дзуапп кӕны ӕвцы фарстатӕн. Ӕз дӕр ӕвцы адӕмы хсӕн дӕн, мӕ мӕнӕ херын скъуыддзаг кӕнынц фӕстаг фарстатӕ ацӕуыны размӕ. Андрей Петроченкойы хуызӕн кӕстӕртӕ сты Ирыстоны ныфс ӕмӕ фидӕн. Ахуыргонд, хӕрзӕгъдау, дӕрдтыл хъуыдыгӕнӕг, фыдыбӕстӕ уарзаг. Фӕкӕсынмӕ, лӕгдзинад равдисынмӕ та кӕддӕриддӕр фыццӕгты хсӕн. Афтӕ уыдис коронавирусы рӕстӕджы дӕр. Андрей Хуссар Ирыстоны иннӕ бархионтимӕ Сырх зонӕйы куы куыста, уӕд. Абон Петроченко йе ххуысы хай хӕссы Плиты мӕсгуытӕ сӕндидзын кӕнынмӕ. Ирыстоны историйы ӕнӕзонгӕ цаутӕ раиртасыны тыххӕй та йӕхи цӕттӕ кӕны дард зонадон экспедицимӕ. Ацы уырыссаг лӕппуйӕн ирондзинад йӕ туджы ис. Мӕн куыд уырыссаг туг дӕр, афтӕ ирон туг дӕр. Ӕмӕ ӕз ууыл рагӕй хъуыды кодтон, бирӕтӕй мӕ фарстуймӕ, дӕхи фылдӕр кӕй нымайыс, кӕрдӕм дӕр дӕмӕ, ахӕм хъуыды мӕ ӕрцыдтӕн мӕ. Ирондзинад кӕцымӕ ис мадырдыгӕй. Хӕуи мын баивта мӕ уырыссаг фарст дӕр. Зӕгъӕм, уырысы хъомыл кодтой, уӕд фылдӕр уыдаин, чи зоны, уырысырдӕм. Фӕлӕ Ирыстоны кӕй дӕн, уыцы ирондзинад кӕцымӕ ис мадырдыгӕй мадӕй хъомыл. Уый мын баивта мӕ уырыссаг фарст дӕр. Ӕмӕ ӕви тыххӕй мӕ ис дыууӕ хатт фылдӕр ирондзинадмӕ, Ирыстонмӕ уарзондзинад дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг хъуамӕ кӕмфӕнды ма хъомыл кӕна, хъуамӕ зона, махмӕ мыггаг у фыдӕй. Уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй, нӕй гӕнӕн рох кӕнын дӕ фыды мыггаг. Ӕз нымайын мӕ, мӕнӕ мӕхимӕ бон у схонын куыд хӕст минӕвар, барджын минӕвар, куыд уырыссаг адӕмы дӕр, афтӕ ироны дӕр. Дыууӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ вӕййы, фӕлӕ дыууӕ мадӕлон ӕвзагӕн гӕнӕн ис. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у нӕ равдысты архайӕг, уырыссаг адӕмыхатты минӕвар Андрей Петроченко. Уырыссаг ӕмӕ йын ирон ӕвзаг ӕмхуызон зынаргъ сты. Йӕ ныхасмӕ хъусгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ райы, тӕхуды ӕмӕ нӕ фӕсивӕд иууылдӕр ахӕм цӕстӕй куы кӕсиккой мадӕлон ӕвзагмӕ. Ирӕттӕм ахӕм ныхӕстӕ ис, мӕ не взаг нӕ хӕзна у. Ӕмӕ ӕз куыд уырыссаг уӕвгӕйӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ирон ӕвзагы хабар уавӕры тынг хорз уавӕры нӕй. Мӕнӕн алхатт ахӕм хъуыды уыдис, мӕ хъуамӕ алкӕмӕ дӕр ныхас кӕна йе взагыл. Иу ныхас кӕнынц уырыссагау кӕрӕдзимӕ ирӕттӕ, мӕ фарстон-иу сӕ, зӕгъӕн, сымах уырыссагимӕ иронон ныхас кӕндзыстут? Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ уӕд уе хсӕн ирӕттӕ цӕмӕн ныхас кӕнут уырыссагау? Ахӕм ныхӕстӕ куыд не взаг нӕ хӕзна, тынг арф сты, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕвзаг ма зонын ӕмӕ хи ирон хонын. Ирон ӕгъдау арф куыд у, тынг арф, лӕмбынӕг йӕ куыд хъӕуы афтӕ у ирон ӕвзаг дӕр. Мӕхи тыххӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕн дӕр ирон ӕвзаг у стыр хӕзна, уырыссаг ӕвзагимӕ иумӕ афтӕ. Уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг стыр уый нӕ фесӕфдзини. Мӕ ирон ӕвзаг та уымӕ хуыздӕр хъӕуы кӕсын.